Belê temaşevanê ja roja cîhaniya kesên windabûyî dibe kes bi qeder gelê me winda nebibît. Bi sed hezaran ji gelê me ji teqoçînên cuda cuda li taybetî jî sedsala hefteyan enku hefteyên sedsala derbas bî heta niha berdewam têne windakirin, têne qetlîamkirin, têne helandin, qelandin, navbirin. Berê xwe bike Kurdên Feylî were bigire, Barzaniyan bigire, Enfala seranserî bigire, 182 hezar kesan bigire. Şûnda were Kurdên Êzidî li 2014 ku bi hezaran bê seroşînin windane, bêguman bi awayekî hovane teamid gel tête kirin heta vê gavê jî gel be. Êdî gel ev prosese bosaya eslen tiviya ev roje zêdetir bêguman civaka nêvdewletî girîngê bi vê pirsê bide bi neteweyê Kurd bide ku li ser vî erdî pitir her neteweyekê dî qurbaniya vê pirsê ye. Ezîz Şerganî ew şêwermendê Tora Peymaniya Kemîneyên Îraqî ye niha li stûdyê mêvanê min e. Kak Ezîz hûn bi xêr bin. Zor spas bi te kak. Kata kerem behsê roja windabûyan dikeyn. Bi taybetî jî kerem behsê Êzidyan bikeyn ku sed sala 21an te dî çi bi serê wan hat. Niha rewşa wan çawa ye? Rewşa kemînan çawa ye bi giştî? Gelek spas navê Xwedê mezin dilovan. Taban kemîne ker birawir bikin li Herêma Kurdistan û Iraqê li gel welatên tên ker Rojhilata Navîn heyne. Rewşa wan dikarin bêjin baştir e ji ber ku fireyeke mezin li Iraqê de heye kemîneyan. Lê qedera kemîneyan hemû li cografya Iraqê de kom bûyîn loma jî renge zortirîn kêşe rûbirûyî wan dibin. Li sala 2014 eweke rûbirûyî Êzidiyan we beşek ji pêkhateyên din yên kemîne li Iraqê de rastî cinosaydeke li evan çerxê nû de rûnedaye و ta niha jî em bînin pêştir û amaje pê de nêzîkî 2500 kesî Êzdî yê bêsirûşwên in. Dikarim bêjim cî hineke diyar e jî û hindekî ji wan yê li kampa Holê ne, hinek jî dikarim bêjin kitoktir li hinek welata yê heyîn ke hatîne veguhastin bo welatên Erebî û Îslamî heyîn hijmareke wan jî lê hijmareke din jî dikarim bêjim em yê bêumêd bûyîne ke yanî amaje wê çendê diyar dikin ke îhtîmaleke mezin heye ke hatibûne ji navbir hatibûne kuştin bi xabinî ve. Lê eweke diyar e ke sor dikim ke ew kesên ke ta niha li jiyanê de mabin xwe derdora 2000 kesî de ke li jiyanê de mabin ji ew kesên ke bêsiruşwîn in bi tiriya wan jî afretin û zarokên ke li wî demî Temenê wan yê kiçkok bû niha jî yan jî ew zakîra wan nemaye ke xwe nas bikin bizanin xelkê çi deverekê bûne yan jî ser çi pêkhatekî ne yanî jî têkelî ew ê jîngeha heke niha tê de têkel bûyne. Loma jî hindek kes heyne yanî ke kesên balix li kampa Holê heyne hindek kesên taybet afret û ewên ke li hindek welatên erebî û îslamî heyne Yanî fire li ser hem li ser Herêma Kurdistan hem li ser Iraqê hem li ser komelgeha navdewletî hewlê xwe dijwar bikin bo çendî ke ev kese bihêne rizgarkirin. Li çend rojên derbasbûyî de lijneyek ya hatiye pêkînan ser astê Iraqê ke mixabirî ve ye bo yekem car e. Daxwaz ji kes û karên qurbaniya hatiye kirin ew kesên ke li destê DAIŞ'ê ne jî ke bêserşûyên heta niha. Daxwaz jî hatiye kirin her kesek Zanyarî li ser kes û karê wan hebe li çi welatekî bin, zanyarî binê tê dê hewla rizgarkirina wan bihête dem, xabrî ve piştî deh salan jî yanî gelek ji wan xelka birî nuha peywendî li gel kes û karê xwe hebûn lê nuha peywendî nemayîn yan jî peywendî li gel wan hatiye piçirandin. Loma pêdivî bû her li destpêka ew cînosayda bi ser Êzdiya hatîn û ew jimara zor ya kesên ke di destê DAIŞ de ke zêdetir ji 6400 kesî bû ketine destê DAIŞê de. Hewşanê Hikûmeta Herêma Kurdistan ke nivîsgeha rizgarkirina revandiyan hate pêkînan û li wê rêkê de zêdetir ji 3000 kesî hatiye rizgarkirin heta niha. Belê kaka ez zêke te gotî 10 sal gelek in helbete. 10 salan enî temeneke enî 10 salan mirov dema ji dayik bît heta 10 salê de mezin dibît çend qonaxên xwendinê jî derbas dike bi taybetî ji merhela îbtîdayî. Wek te gotî dibe xesle demax jî ban hatibê kirin. Taybetî jî ewên çav welatên erebî welatên din welê hatibîtê ku êdî eslen civakê xwe qebûl neket. Te behsê Kempa Holê kir. Kempa Holê bi deh hezaran paşmayiyên DAIŞ'ê lê ne. Iraq hewl dide kes û karên DAIŞ'an li Kempa Holê bînite Iraqê li derdorên parêzgeha Mûsilê li parêzgeha Neynawa bicî bike, muezzez mukerremane bînite nava civakê de. Gelo bo hewleke cidî nîne ku ew kesên windayî yên Êzidî di nava kempê de Taban gelekî şan hene tu zanî dibe hezken xwe aşkera bikin, xwe beylî bikin bes hêşta newêrin, hêşta tirs li cem wan heye. Bi tekîd li kampa Holê de yanî amaje û çendî diyar dikin ke 400 ta ku 500 kesî heyî Êzidî. Inca çi jin û zarokên yan jî zarokê kiçikok in heke yanî ew ê xwe nas dikin yan jî xwe nas nakin. Amaje wê amaje wisa hîne ke 400 ta ku 500 kesî heyîn. Lê mixabinî ve hikûmeta Iraqê ya hewl dayî ke li çend çend qonaxa jî hindek kesî veguhastîn ji kampa Holê ji Sûriya bi giştî. Ji Reqayê hatine veguhastin bo Iraqê bo kempa Cid'a li sinûrê parêzgeha Mûsil. Lê hîç hewlek nehatiye dan bo çendê ew kesên ke li Êzidî ne ke hatine rifandin, ke zilm û zordarî lê hatiye kirin, hîç hewlek bo rizgarkirina wan û vegerandina wan nehatiye kirin. Yanî wek min amaje pê dayê li çend rojên dawî di piştî 10 salan nû lijneyeke hatiye pêkînan bo çendê ke her kesekî zanyarî li ser kes û karên xwe hebin. Dê hewla rizgarkirina wan rêga nûneratiyên Iraqê li wan welatan dê hewla rizgarkirina bike. Yani teqrîb dikarin bijîn bergeh çû. Yani me kem heyne kem kes heyne ke peywendî digel kes û karên xwe hebê. Yani divê ew xwe biçin bigerîn, ew xwe dwayî bizan li kê rêne li kî welatî hatîne hecizkirin biçin li rêga nûneratiyên Iraqê ke li wan welata heyne ew xwe biçin bi dwayî wan bigerîn. Kampa Holê çi bihête kirin? Ke tu taybetmendî tu dîfçinayî babetî bike çi bihête kirin? Ke ev mirove bêne dîtin 500 kes bêguman gelek e. Kampa Holê dikarin bijîn yanî xilafeteke li ewê derê de ye. Yanî yek ji wan cihên tirsnaktirine ke xelk bikaribe asanî biçe di nav de. Loma jî divêt peywendiyeke temam li navbera لایەنên Iraqî, لایەنên navdewletî hem jî لایەnên Sûriya li wê derê hebê. Bo çendê ke bikare bin bi asanî biçin nava kampa Holê û hindek kesên taybetmend ke Êzdî bi xwe jî digel wan biçin taybet ew kesên kesûkarêt refandiye biçin nava kampê û bigerîn bi asanî bikare bin nav wan de bigerîn yanî hindek zarok heyîne ew xwe nas nakin yan jî xwe diyar nakin divêt ew kese bihêne dilniyakirin heke hîç Metirsiyek rûbirûyî wan nabîtin heke nasnameya xwe aşkera kirin. Di wê rê Hesedê heye bo nimûne, Hêzên Sûriya Demokratîk hene. Gel û hîç peywendiyek heye digel wan ku ew hesan kariyê bikin. Weke te gotiye bi her awayekî bî tev kese li nava kempê bêne dîtin. Nivîsgeha rizgarkirina revandiyên Êzdî çend cara behs kiriye û bi şêwekî giştî hîç harîkariyek nîne bo çendî heke rê xweş bibêtin bo xelkê ke biçin Ewan kesên ke nava kampa Holê ne bihêne rizgarkirin. Yanî mixabinî ve harîkarî navbera layenan de nîne bo çendêka rê bête xweşkirin hem bo kesûkarê qurbaniya hem jî bo ew kesanên taybetmend bo rizgarkirina wan refandiyan rêxweşkirin nîne we harîkarî nahête kirin taybet ji rûyê emnî ve bihête kontrolkirin ew navçeyên heke xelk bikaribê asanî daxil bê nava kempê de biçin bi suraxek duayê suraxeke wan kesûkarên xwe bigerîn. Yanî amaje heyne ke jimareke zaf ya kempê de heyne lê Hem ji layenê Sûrî Hesedê rê xweş nekiriye bo çendêk xelk biçe yan jî layenê peywenddarê Herêma Kurdistan biçin û nivîsgeha Revandiyê di Êzdiyê çend carek ke amaje bo çendê kiriye ke ew dê amade ne bi xwe biçin bigerên li nava rojê bes rê bi wan bête dan û rê bête xweşkirin. Ev e bi hêviya serinca te geştê bêt bi aliyên peywendîdariyên Bakurê Rojhelata Sûriyê Rojavayê Kurdistanê helbeta 500 windayî hejmareke gelek gelek in. Berhal kak Ezîz hîn wekû bêguman tora hevpeymaniya kemînan li Iraqê. Yanî li Iraqê piştî 2003 bi taybetî li dijî kemînan siyasetekî gelekî xirab hatiye bikarînan. Heta Mesîhiyan, Kakeyiyan, Sabîeyan, Şebekan, evê Êzidiyan. Kewata hejmareke deqîq li ber destê we heye gelo bi giştî heta na çend winda hene? Yê Êzdî? Yê giştî kemîne. Yê teqrîben kemîne ew ê tike bes yê Êzdî tike winda ne hejmareke kêm yê ew ê pêkhatê dî heke winda amaje bi wî çendî dikin ke hatîne Kuştin mixabinî ve li gorê komel û an de hatine kuştin ke wekû me dît biborin çend rojên derbas bûyî de ew yek ji wan gorê bi komer li Til Efer hatî dîtin bêr Elo ke hatî dîtin zêdetir ji 1000 rufatî tê de bû 450 kes ji wan êzdî bûn ewê dirê jî bitiriya wan pêkhatiyê Turkman bûn li ewê gorê de hatine dîtin û her wisanê jî Birayên Krîstiyan jî hêjmarek ji wan ewê neke hatine girtin yanî amaje bû çend heyne ke bi tiriya wan hatine kuştin yanî ewê dike diyar in ke refandîne tenha pêkhateyê Êzidî ne. Kewata Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi guman projeyê alîkarîkirina darayî ji bo rizgarbûyên destê DAIŞ'ê yên Êzidî ragihandibû. Ev proje ta çend alîkariye gel û careke din ev kesên rizgarbûyî vegerine nava civakê xwe li ser pêt xwe bigirin. Taban hêvî hebûna ke pêştir ev proje bête ragihandin lê bes heke tiştek texîr jî bitin baştir şeker neyê. Projeke gelekî baş e. Hem jî ji layênê madî ve ke dê herîkariya wan rizgarbûyên destê DAIŞ'ê biketin hem ew ê dike li nava Iraqê din hayne her wisanê jî hindek heyne yê çûne dervê Iraqê jî dê piştevaniya darayî bê bi wan. Hem ev proje tenhê ewe nîne ke meselen harîkarî darayî bihête dane bi wan belku Çend qonaxê dijî hîne wekû vekirina senterê çareserkirina derûnî bi wan kesên heke pêdivî bi çareseriye heyne ev jî dê yek ji wan daxwaziyên rizgarbûyên destê DAIŞ'ê bû ke li hejmareke zaf ji wan çend cara peywendî bi me dikirin wan pêdivî bi neştergeriya heyne pêdivî bi. Çareseriya derûnî heyne bi yanî ji rûyê cesteyî ve ziyan bi wan gihiştiye pêdivîne bi çendiyeke li jêr çavdêriya senterekî wisanê de bin ke yanî lê xwedî derkevin loma jî ev sentere we ev projeyeke Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan ragihandî rastî jî dê karekî baş bê bo xizmetkirina wan rizgarbûyên destê DAIŞ'ê wekî amaje pê da yanî eva diviya li çend sala berî niha hat ragihandin lê tiştek eke dereng wê jî baştir ji wê ke ke herneyt. Belê. Birêz Ezîz Şerkanî, Şêwirmendê Tora Hevpeymaniya Kêmîneyên Iraqê gelê spas kak Ezîz. Spas bo te.